Wah, mantap. Ini hasil tangkapan kita hari ini ya, bro. Ada ikan mangrove jack, lemujung, dan lain-lain. Hai bro, di sore ini cuaca yang sangat mendung, kita berdua mau mancing nih. Daripada gabut di rumah, langsung aja kita berangkat. Sebelum menuju spot, kita beli umpannya dulu nih. Di sini kita beli udang mati nih bro, karena di sini yang jual udang hidup itu susah. Makanya kita pakai udang mati aja. Karena kita mancing berdua, kita beli umpannya 10.000 aja. Nah, ini kita sudah di spotnya ya, bro. Nah, di sini Om Bacok sudah standby, bro. Tuh, 10.000 cuma dapat segini ya, bro. Ini spotnya pertemuan air laut dan air sungai ya, bro. Lebih tepatnya di muara. Semoga aja di sini ada sambaran ya. Tuh, Om Bacok sudah siap-siap, dia mau pasang umpan. Rang-rang-rang, maru pulang Panggarang. Wir, pluk. Oke, kita tunggu sebentar ya, bro. Airnya sedikit keruh dikarenakan musim hujan. Wah, di sini aku strike. Aku tarik pancingannya pelan-pelan. Ya, ternyata gak kena, bro. Haha. Cuman ranting ini. Lanjutlah, saya kasih umpan lagi. Semoga aja kali ini dapat. Ya, itu Om Bacok sudah kelaparan, katanya mau makan dulu. Di sini aku tegang banget karena tadi pancingku ada yang narik sangat keras. Set, ya gak kena, mungkin itu ikan kecil ya. Kalau pakai umpan udang hidup mungkin di sini gacor ya. Setelah pasang umpan baru aja mau tak lempar ya, talinya malah nyangkut di ujung. Aduh. Waduh, sial banget nih bro, malah turun hujan. Belum juga dapat ikan. Set, sekarang baru strike. Ternyata ikannya kecil bro. Ya lumayan lah, pecah telurku. Malah ditelan, aduh susah dah ini lepasnya.
Di tempatku ini namanya ikan laka-laka ya bro. Aduh, tiba-tiba anginnya kencang sekali bro. Terpaksa kita pindah spot untuk nyari aman. Tuh kan hujannya langsung turun sangat deras. Ayo cepat, kita cari tempat berteduh. Nah, kita berteduh di sini aja ya, bro. Wah, di sini ada kubangan air. Kira-kira ada ikannya gak ya? Setelah sekian lama menunggu, ternyata hujannya semakin deras ya. Tuh ada pemancing yang ikut neduh juga di sini, tapi dia anti badai. Hujan masih deras, lanjut mancing, bro. Karena umpannya masih banyak dan hari semakin sore, jadi kita putuskan untuk mancing lagi ke spot yang tadi. Di sini kita mancing kehujanan. Aduh, dingin sekali, bro. Karena tidak ada sambaran dan umpan pun habis, jadi kita putuskan untuk pulang ke rumah. Dan hujan pun semakin deras, ya gimana lagi, kita terobos aja lah. Tuh, warna airnya sudah coklat, mungkin akan terjadi banjir. Sekian petualangan kita hari ini. Bye-bye.